Di katawan mi sa taga-syudad, kay taga-bukid daw mi. So what kung naa mi sa bukid gapuyo? Ang importante, wala mi sa inyuhan na ngayo. Kung unsa may mga butang nga naa sa buwa karon, pinatuluan na mo yung singot. Nang inabuhi mi, nga patas sa tanan, ug wala magsalig sa uban. Oo, taga-syudad tuod mo. Mas advance mo sa mua. Pero sa asa, sa respitar, sa edukar, diha mo na sayo. Kay kung atong ikumpara, mas respetado mi sa inyo ha. Di katawan mi sa taga-syudad, kay taga-bukid daw mi. So what kung naa mi sa bukid gapuyo? Ang importante, wala mi sa inyuhan na ngayo. Kung unsa may mga butang nga naa sa buwa karon, pinatuluan na mo yung singot. Nang inabuhi mi, nga patas sa tanan, ug wala magsalig sa uban. Oo, taga-syudad tuod mo. Mas advance mo sa mua. Pero sa asa, sa respitar, sa edukar, diha mo na sayo. Kay kung atong ikumpara, mas respetado mi sa inyo ha. Di katawan mi sa taga-syudad, kay taga-bukid daw mi. So what kung naa mi sa bukid gapuyo? Ang importante, wala mi sa inyuhan na ngayo. Kung unsa may mga butang nga naa sa buwa karon, pinatuluan na mo yung singot. Nang inabuhi mi, nga patas sa tanan, ug wala magsalig sa uban. Oo, taga-syudad tuod mo. Mas advance mo sa mua. Pero sa asa, sa respitar, sa edukar, diha mo na sayo. Kay kung atong ikumpara, mas respetado mi sa inyo ha.